Babilon anasa ayongküm nung mener onoki ajet, Zion menung rabilem. Babilon anasa ayongküm nung mener onoki ajet, ajet, Zion menung rabilem. Onok kongki wilo tonglong itaka ayu. Kechiyong onok tebu pertem ket nung timtem aliasü, parnoki merenshi. Ken ka tenang, Zion ken tenang, Zion ken tenang ta merenshi. Koda sü Tsüngrem, koda sü Tsüngrem kenji atenshi, koda onoki Tsüngrem ken atentsü. Koda bendang lima, bendang lima, ken atentsü, koda onoki Tsüngrem ken atentsü. Koda sü Tsüngrem, koda sü Tsüngrem kenji atenshi, koda onoki Tsüngrem ken atentsü. Koda bendang lima, bendang lima, ken atentsü, koda onoki Tsüngrem ken atentsü. Nina amara, O Jerusalem, nina amara, O Jerusalem, keteka tajiji, ai pelenba teka nai leptokja. Meru meruba teka tajiji len nai leptokjangma. Idangji Tsüngrem, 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 kongki tema, Tsüngrem, Tsüngrem, idangji Tsüngrem, kongki tema, kongki tema, idangji Tsüngrem, kongki tema, idangji Tsüngrem, idangji Tsüngrem, kongki tema, Tsüngrem, tenüngsang ken kongki tema, kongki tema, Tsüngrem, tenüngsang ken kongki tema, kongki tema, idangji Tsüngrem, tenüngsang ken, kongki tema, tenüngsang kenji atentsü. Temeim amangba purtem ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Aser tanüba asenoki Tsüngrem o nungi mapang tatsüka külemi longjemer sarasadema shisadanga jembitsü asoshi yangi noktaker, ni amanger, asenok ajak Tsüngrem nungi, Tsüngrem o ajanga temoatsü angutsü. Tsüngrem o dangi memeyipdang, asenok ajaki meteta alitsü asoshi, nüngdak ka ni yamai lemsatepner. Asenok Dimapur Ao Baptist Arogo app Google Play Store nung aji launch sa lir. Aser ibaji link description ji iba tsünglanglen ya asenoki angutsü. Aser iba ya website kechi asoshi dang masü, saka idaki features aika dang inokja lir. Idakji Bible English nung Bible version ajak idakji tena lir. Aser ano English dictionary-a jangratemtsüka idakji inokja asenoki angutsü. Aser arogo YouTube channel separate sadang idakji agüja lir. Anungji mela mela dang nenoki bushia moi idakji dang reprangtettsü. Aser ano ibaji dang masü saka tarutsü nunga asenoki iba features-i update süyonga aotsüba aji sarasadema lir. Anungji nüngdaker ajaki ibaji download süa amshirabangla asenok asoshi teyari tulu asütsü. Aser app reprangtsü iba ya kanga dang temelatibaji, aji bushia asüba dang nung ibo download sa yurabangla ajaki mela mela asenoki reprangtettsü. Tongtibangsa tsüraburtem, tantsür tamburtem parnok sasa aji bushia merepangtetertem atema app ji dang download sa yutsürabangla mela mela parnok teyari angutsü. Anungji tanurtemi tsüraburtema yamaji yarirabangla kanga dang temoatsü asütsü asüba agi ibaji asenok dang metetdaktsür. Ni tanap asenok den azüngtsü asoshi shimtetba laiji, Tasen Lai nungi Mark tapu 4, tokong 35 nungi 41 tashi. Mark tapu 4, tokong 35 nungi 41 tashi ni yamai azünger. Pa nüji nikongtsütsü akümdang, pai parnok dang ashi, asenoki tzü külen jagi odi. Telokji toktsür, pa rong ka nung koma liasü, yamaji parnoki pa parnok den anir ao. Aser ano tanga rongtema pa den liasü. Aser yipru mopung tulu ka adok, aser tzüsem jagi rong nung moka ait. Anungji joko rongji süngya liasü. Saka pabo ronglanglen pakti ma nung metaloker mejanga liasü. Parnoki pa mesü aser ashi, Tesayur, asenok samatsü nai mapa yur no? Pai shishi aser yipru mopungji artsü, aser tzüyimdang ashi, Marakzü, sengjema liang. Yipru mopungji anen aser tesüngjem tulu liasü. Aser pai parnok dang ashi, Kechiba nenoki tsübur? Nenoki ano tamang makar no? Aser parnok kanga tsübu aser parnok o parnok na jembitepa ashi, Ajangla, yipru mopung o tzüsemia tashi angatsüba ya shiba? Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne o dangi meyiper, ne o angatettsü onok alima meimchir shisatsü teperi masü. Anungji Kibuba, ne o angatettsü asoshi, Kibuba nai onok nem tangatetba agüjang, aser iba o nungi onoki taküm asoshi lesson tajung ngutettsü, tanela jenjang ainba nung onoki iba nung yagi chiyongtettsü, Oba nai onok semdangang. Ne ket nung dang, ne o angatettsü asoshi tashi lir asünungji, ne ket nung dang onok bendanga tokja teyari mishia sarasademer ne mulungsang. Amen. Mark tapu 4, tetenzüklen nungi züngdangrabangla, idakji Yisu Khristai anogo tepiyong sayutsüngiba indang zülua angutsü. Iba anogo ya Yisu Khristai lokti ongsara tulu ka den rong ka nung mener sayutsüngia liasü. Asenoki iba lai nungji züngrabangla angur. Pai sayutsüngiba onüktem to kodang reprangdangdir, pai metsüproker indang o indeba jembia lir. Ano kasa anogo nungjisa pai milen tsükloker molok tolong nung mayutsüba indang o indeba idakji shia lir. Ano aluruba indang o indeba pa idakji jembi. Aser ano jibijang indang o indeba, mustard seeds, iba indang o indeba Yisu Khristai iba anogo nung kasa tesem nungji jembiba asenoki angutsü. Kodang nikongdang tonga aru, Yisu Khristai iba mapang tatsükaji pei nütsüngtem asoshi agütsütsü mulungtet. Pa nütsüng 12 liasü. Anungji iba mapang tatsükaji pa nütsüng 12 denji indoktsü asoshi pai mulungtet. Aser iba mapangji pa nütsüngtem asoshi taküm nung kodanga mamadoktsüba mapang tajung ka liasü ta asenoki Laishiba nung ya angutsü. Aser tanaba züngba lai tukong ishika nungji, iba nikongtsütsü atalokbatem indangji zülua lir, aser iba tatalokbatem nungji ajemdaker, tanep ni asenok ajak asoshi lesson kar shisadangtsü sarasadema tenzüker. Mezüngbuba nung, tukong 35 nungji Yisu Khristai asenoki tzü külen jagi odi ta nütsüngtem dang ashiba oren ka asenoki angur. Tzüyimji ajanga tzüküm külen jagi aotsüji mapa temela masü. Kechiaser idakji iba tzüyim nungji ajungben ajungbena tzüyim yipru aruba lendong liasü. Aser iba tzüyim nungji ajungben ajungben tzüyim yipru aruba jagi nisung aika samaba tzüyim ka iba lir. Ano aji dang masü, saka idakji tzü shiruru tamajung achirutsüba lendonga aika dang lir. Ano, anogoji joko la tamangerji nikongtsütsü. Kechiaser joko nikong dang liasü ta Laishiba nungji asenoki angur. Tetezü, iba lendong aketba tzüyim nungji, amang nung aotsüba asoshi, Yisu Khristai parnok dang asüngdanger. Anungji parnok amang nung aotsüba asoshi apuser aji. Anungji ibaji kanga dang tetsübutsü mapa ka, kanga dang risky voyage ka ibaji liasü ta asenoki angateter. Saka nütsüngtemi Yisu Khristai ashiba oren nungji tenangzükba onsara tulu ka lir ta parnoki angatet. Yisu Khristai parnok dang ashiba nung nütsüngtemi angatetbaji itemi liasü. Parnoki angatet, Yisu Khristai parnok den külemi aotsüba tenangzükba idakji liasü. Kechiaser Yisu ya ashi asenoki tzüyim külen jagi odi. Ano aji dang masü, saka tzüyim külenji parnok den Yisu Khristai fellowship ka agütsüba, telongjem ka agütsüba, tenangzükba idakji liasü ta parnoki angatet. Anungji kodang Yisu Khristai tzü külen jagi aotsü nütsüngtem aja, timtem aser lendong lir ta meteta liakasa, parnok tenangzükbatemji, parnoki Yisu Khristai nangzükbatemji ngua, tasü ta nütsüngtemi aotsü mulungtet aser rong jagi ado. Temeim adianutem, tanü asenok Khristan taküm ka journey, iba ya nütsüngtem aser Yisu Khrista parnok aoba iba voyage denji metemdangtsü koka lir ta bilemer. Nütsüngtem dang nangzükba amaji, Yisu Khristai asenok danga koba tia nung südir saka pa asen den aotsü kasa tenangzükbaji lir. Saka tia kar nungbo asenoki tsübur asü. Tamanger ka ama alitsüba, aser tamanger ka ama inyaktsüba asoshi tajaba tejangja angudang, kenkenbo asenoki arendaker asü. Mesüra bangla Khristan taküm ka ama alitsü atema ne taküm nung timtem aser khuret süa bilemba aser mejangjaba atema kar lir asü. Nütsüngtem amaji, tanü asenok ya pa chirtem, aser pa sülen anidaktsü, pa sülen jajatsü asoshi lemtetba purtem asenok aji. We have decided the journey together with him, like his disciples. Lendong aika aliba tzüyim nung, parnok aoba tepiyong Yisu Khristai parnok den aotsü nangzükba ama, aser Yisu Khristai parnok modoktsü, parnok den külemi aoba ama, asenok pa chirtem asoshia, Khristan taküm ka journey tepiyongba asenok den tener aotsü tenangzükba keta lir. Tetezü, tia ajak nung pa asenok den külemi alitsü. Aser he will never, never leave us alone. Tsüngrem tenangzükba koda jangratemtsü. Khrista atenba, Khristan taküm ka lenmang nung, na aor asünungji, nai pa nem na anidaktsüra bangla, Aser pa tena alibaji nai jangja metera, Khristan taküm ka lenmang nung, tatidang, timtiam, khuret aser lendong balala ajuruaka ajakji ajangdanga takok nung Tsüngremi na anitsü. Asenok aikati, pei kidang, poster, wall nung asenoki itaka yuba footprints ta aser ka aliba do aikati ngura litsü. Ozü kidanga ka liasü. Aser ibaji angudang ni aibensa temoatsü angu. Idakji shia alibaji, nisung kati pongmang nung pa Yisu Khrista den jajaba, pa indang tsüngnep reprangba aser iba asoshi Tsüngrem den jembiba indang zülua lir. Aser pai pa tsüngnepji angudang, pa lia aodang do, temoatsü nung, takok nung lia aodang do, Yisu Khrista tena külemi jajaba nisung ana, footprints, ibala tsüngnepji angu. Saka taküm nung kenken, shisa pulu khuret, mesüra mangla timtem lendong ajurudang, iba mapang tebu nisung ka tsüngnepdang pai angur. Anungji pai Yisu dang complain asü. Nai kü den külemi aotsü nangzük. Anungji ni ne den jajar. Saka jangratema temoatsü nung alidangbo ana külemi jajar. Saka khuret shisa pulu alidangbo kechiba nai ni toktsür, ni kecha jajaba tsüngnepdang ni angur ta asüdang, Yisu Khristai pa dang ashibaji, kechir, temoatsü nung alidang ana külemi jajar. Saka na khuret nung aliba, timtem nung aliba mapang nung nisung ka tsüngnepdang angubaji, ne tsüngnep masü saka ibaji kü tsüngnep ni na ajunger jajaba liasü ta Yisu Khristai pa dang ashidang, pa asoshi lesson tajung liasü. Temeim atianu, Yisu Khristai asenok kodanga metoktsür. Aser paji asenok den teti lir, koda masüba tia nung Tsüngremi na ajunger jajar, ni ajunger jajar. Aser ibaji pa tenangzükba lir. Nütsüngtemi parnok den Khrista tena lir, aser parnok pa den aora ta jangja metetba ajanga, parnoki kecha metsü, marendak, lendong aliba tzüyim nung aortsü asüyonga parnoki hai süra nidak. Anungji tasü ita mulung süa tzü külen jagi aotsü asoshi parnoki apuso, aser tsüküm külenji parnoki tongtet. Temeim amangba purtem, süra bangla na ya, na Khristan taküm ka iba alima nung alidang, Khrista ne den aliba, aser na Khrista den külemi jajabaji jangja lira sü mali. Aser koda masüba tia nung pai na ajunger jajabajia nai meteter asü memeteter aji. Aji jangjara bangla, tarendak tetsübu tasümait khuret kecha makai alizüng asenoki tongtettsü. Ni Khrista den jajar ta asübaji asenoki kanga jangja metettsü merangdi. Tanabuba nung, tukong 37 nungji, tzüyim yipru ajanga lendong bena arutsüba indang idakji zülua angutsü. Ni tukong 37ji ano yamai azüng. Aser yipru mopung tulu ka atok, aser tzüsem jagi rong nung moka ait, anungji rongji süngya liasü. Timtem agoji. Parnok asoshi lendong ajur. Parnok tudak nung, tzüyim nungji yipru ongsara tulu ka atok aser tzüsemji joko rong telung jagi moka aita rongji tzü agi sünger anokshisa tzüyim telung jagi nungoka yokti aser. Kanga dang tetsübutsü, aser techashitsü ka iba aonung lendong tulu parnoki achiru. Saka jungjunga shisadangra, iba tatalokba nungji parnoki timtem aser lendong ajangshibaji dang masü. Saka tangazüktsü lesson tajung aika yangji keta liasü. Tang ya, parnok Kibuba dang tashi anga anidakerbaji. Na Yisu Khrista tzüyim külen jagi odi asüji, hai ser tashi anga anidakerba liasü. Saka lendong aketba yipru tulu parnoki achiru. Ano parnok Yisu Khrista nung külemi aorba, Yisu Khrista nung külemi jajar. Aji saka yipru jodang liasü aji. Parnok Kibubai mulungba mapa nung jajar saka yipru jagi parnok nem timtem agütsü. Nütsüngtem tang jagi dang masü. Tanü asenok amangba purtem ajak dangi yipruji arur aser arutsübasa. Kechiaser asenok ya alima meimchir, aser iba alima timtem agi sünga aliba lima nung asenok alir. Naji Tsüngrem dang tashi angaba taküm ka asütsü akok. Khrista nem külemi jajaba Khristan tajung ka na asütsü akok. Tsüngremi mulungba aser pa mapa nung taküm, mapang, rongsen, shisatsü ajak agüja tarak meketi aliba tamanger ka na asütsü akok. Saka asenok shinga iba alima taküm yipru nungibo jenbua mali. Taküm nung yipru balalaji nai aser ni ajirutsüsa, kechiaser aji alimar taküm aji. Saka tepela ka lir. The only difference is that Khrista den jajaba, Khrista tena aliba taküm kajibo yipru ajurua kasa, iba nungi jenbua kümzükra. Saka Khrista nem külemi mejajaba, aser Khrista maniokba taküm kajibo ibala yipru nungji samaraji. Anungji, taküm nung yipru balalaji nai ajirutsübasa. Item mapang nung na aser ner kibong kümzüka linera, Khrista ne den atenbaji jangja meteta, asen taküm aser asen kibong nung Khristaji anioker, pa den jajatsü asenoki merangdi. Kechiaser asenok shinga iba alima yipru nungibo jenbua malia. Tasembuba nung, tukong 38 nungi 41 tashi nungji, parnoki ajangshiba yipru, aser parnok nem yipru ajangshidaktsüba nükjidong indangji asenoki zülua angutsü. Parnok dangi iba aonung yipruji arutsü ta Yisu Khristaibo meteta liasü akok. Aser pai iba yipruji anendaktsütsü tashi pa dak lir ta pai meteta lir. Anungji iba yipru ajangshidaktsübaji ajanga, pai pa nütsüngtem nem tangazükba agütsütsü asoshi, yipruji ajangshidakja pa nütsüngtem denji aotsü pai shimtet. Metesümonga dang Yisu Khrista ibaji inyak. Iba aonung parnoki achiruba Tsüngrem yipru tuluji ajanga, parnoki pei tamang jenjang asadangtet. Nütsüngtemi parnok tamang jenjang asadangtet. Khrista parnok den liaka Yisui yipruji manendaktsü tashi, parnok onsara tsübua aoksa aser Yisu Khrista iba yipruji akoktsü ta parnoki tamang makatet. Anungji parnok tamang kanga tila liasü ta asübaji iba lendong ajurudangji parnoki parnok tamang asadangtet. Mapangba pikaji Yisu Khrista den külemi jaja arua kasa, iba tzüyim yipru ka ajurudangjiang parnoki, parnok den Khrista atenba, aser Khrista den parnoki jajaba tajangzük aser tashiji angatet. Ano parnoki taküm yipru ajak nung Yisu Khristaji parnok den lir, aser pai kodanga parnok metoktsüra ta asübaja angatet. Alima tia ajak madak Khristajisa takokera ta asübaja, na yipru mopung ya tashi angatsüba ya shiba, parnoki ibaji angatet. Taküm nung yipru shiaji Tsüngremer nükjidong balala lir. Laishiba nung Yona taküm to kodang reprangdangdir, pa tua yipru ajangshiba taküm ka liasü. Aser iba yipru to pa Tsüngrem dangi tanaben meyipa bener arutsü asoshi ajangshidaktsüba yipru ka liasü. Ano Paul taküm to kodang reprangdangdir, Paul tua yipru achiruba taküm ka. Aser aji pai Tsüngrem indang kuli asütsü asoshi, tesayuba aser tajangshiba agütsütsü atema achirudaktsüba yipru Pauli ajangshi. Aser ano ibaji dang masü, Yisu Khrista nütsüngtemi achiruba yipru tang koba achirur, iba ya parnok tamang jenjang renloka indaktsütsü asoshi achirudaktsüba yipru ka liasü ta asenoki angur. Tanü, ne taküm nung, nai ajangshiba yipru shiaji, Tsüngremer sentong aser nükjidong balala lir. Nai ajuruba, aser tanga kari ajuruba, taküm yipru shiaji Tsüngremer sentong aser nükjidong balala nung ajangshidaktsür. Aser ajak nungji Tsüngremer sentong tajung kaka lir. Anungji tangari ajuruba taküm yipru ka asoshi nai obenang agütsütsü makok, ni obenang agütsütsü makok. Nai ajuruba timtem ka asoshi, lendong ka asoshi tangari obenang agütsütsü makok. Kechiaser ajak asoshiji Tsüngremer sentong balala lir. Anungji obenang agütsütsüji Tsüngremi memelar. Tangar o tebendang ta Laishiba nung shia angutsü. Ne taküm aser ner kibong nung taküm yipru balala ajurudang, iba yipru nungjagi ajentsüba aser iba yipruji asen sasai abentsü memerangi, idakji Tsüngremer nükjidong kechi lir, aser iba ya ajanga Tsüngremi onok dang kechi shiner ta sarasadema shisadanga, Tsüngremer sentong bushitsübaji kanga dang tongtibanga ta bilemer. Alima nung danga lir asünung, taküm nung yipru balala asenoki ajangshir, aser item yiprutemji ajanga Tsüngremi asenok tajungba küma melenshitsü yanglushitsür aser pa sentong balala asoshi asenok temsüa kümdakja asenok moaja ajungketer. Tanü alima rangpeni ajangshiba COVID-19 tashidak ya khuret tulu ka lir. Iba dak alaka, na COVID-19 tashidak asoshi asenoki tsübur. Aser iba ya lendong tulu ta asenoki jembir. Saka iba dak alaka na asoshibo ano khuret talila tanga aika litsü akok. Saka item yipru balala taküm nung ajurudang, khuret ka ama, temerenshi ka ama, mesüra bangla maksütsü ka ama, atakatem ka ama masü. Saka idakji na asoshi, aser ni asoshi, Tsüngrem sentong kechi lir ta bushia angatetra, aser iba tajangshidaktsüba yagi Tsüngremi kü nem kechi südaktsüner ta bushiteta inyaktetra, na asoshi, iba tajangshibaji temoatsü dang asütsü. Aser iba yipru tia longnungjia nabo Khrista den sengjema litettsü. Yisu Khrista nütsüngtem amaji, tanü asenok amangba purtema taküm lenmang nung aodang, aseni ajurutsüba tia aika asenok jadang lir. Tajung aser temoatsü aika lir, saka khuret aser lendong a ajurutsü. Aji saka Yisu Khristai pa nütsüngtem dang nangzükba aser inyakba ama, na asoshia ne taküm lenmang tepiyongji, pai na kija kodanga metoktsütsü, aser pa ne den arutsü tenangzükba lir. Pa den külemi jajaba nungji dang, taküm sengjema lidaktsür. Aser asenok alima meimchirtem asoshi ibaji kanga dang tongtibang ta asenoki meteta lir. Taküm yipru ajak sengjema kümdaktsütetba Yisu Khristai, na pa den külemi jajatsü asoshi ayonger. Aser pai na kija metoktsütsü asoshi tenangzükba lir. Taküm nung yipruji ajurutsübasa, anungji nai ajuruba taküm yipru ajak nungji ne den pa tendaktsüba ajanga na yaria takok agütsütsü tenangzükba Yisu Khristai asenok dang nangzüka lir. Aser ne taküm nung alima yipru aser tensa tia ajak jagi ne taküm asoshi Tsüngremer sentong aser Tsüngremer nükjidong kechi sayur ajak angateta benshitera, taküm yipru ajak madak aser ne sentongtem ajak madak takok nung na sengjema lidaktsütsü tenangzükba yangi lir. Aser item ajakji Yisu Khristai ne den tena aliba, aser nai Yisu den külemi jajaba ajanga dang ataloktsü. Süra temeim atianu, sengjema liner meliner, alima tensa tetsübutsü aika agi meketbanger liaka sengjema liner meliner. Linera, tanü nai ne taküm lenmang nung Yisu Khrista tena alibaji aser pa den na jajabaji jangja meteta alitsüla. Aser taküm lenmang nung Khrista dena alibaji asenoki angateta metettsübaji onsar dang nüngdakaji. Kechiaser pa atenba nungji dang tekümzükba tashi lir, aser idakji dang asenok sengjema litet. Anungji asen taküm aser asen kibong tensa tia ajak nung sengjema litetba taküm aser sengjema litetba kibong asütsü asoshi, Yisu Khrista anioker, pa den külemi jajaba, aser pa asenok den tena aliba jangja metetba taküm aser kibong kaka asütsü merangdi arung ta iba Tsüngrem o tulu agi ayongzüker. Tsüngremi pa o ajanga tangashirtem ajak moajang. Amen.